Hello friends, lam sundurno ani sinelo. Hapung hatai tima tisa kosogoi thangpano ani hamjama ni bagai kosogoi mangla. Sing social media no podre pod sing nugo phiaba ojaro balai kino naijangmani iba nungmani abo hingkai tirpra hastaniya Indiania pura Amerikani selase hamjangmani bagai amsuk khlaiye haksal manise tirprawo sikon sara job haye bini hamjamang borno rutuk phayo abuna kubi hamjama sing belai kenya social media numani jagulo sing podre ponu uiman kha borno tiye je american chalano tiye tabuk kai je amerikani sala bor thang thanya kebangma borno nachumui tongo social media ni borok je Facebook page grok unaro nachum tongo bor thang thanya bot pargo belai bos ga maisa bos ga thanglai bebak no uklok uklok sing belakeno viral snamu sing borok stagu ojarawo kaisa topic ma khina a topic ma viral khlayo kha khlayo tabo one to na buri je american salatuna sak sak no social media to bono celebrities nam pakya tabo phamsi baksa borok mokhang lugyaku ang sak bai thangwo obri sabo bri para boro sawi mayako phiaba social media ti mokhang khaksa khokhlobui nukha belakeno mane tamna ang oslani wan sugese belakeno tamjani bokha muru muru haima to tamni khadi amsuk haksalma India ni bai phataro America ni phayui India wo phayi India ni chikon sara jo hayi bini hamsam boro malaya phayi belai kino mo bokha kotor ni ko piaba jefro e America ni zela tirpra phayo tirpra ni kawma sikla rok gai jealous na kha bokrogo bokhawo yokjalai mani belai ken thalalia post khlayo burung burung belai khamo toksa bahai khlai tirpra hasna se kawma sala sikla rok tongtoi American salam tuiman kha belai keno thamse kala jai jealous na lai ja khaya da am koinai sikla rok non boy jara tongko America tam Russia ni bonarbo toi jamana sai tokdi bo bering se American sala tui higa nung sala tutui nikaba Russia ni maya deba Russia maya khaya Bangladesh man tori tabo alada country to khule awas khalnai ja ga tini videos no norok tada khaba like khlai mohai podre pod social media ni video saiman musu hokai na musu hokai channel subscribe na ta pogdi jono hambai